Ense ya Kenya nigo rituko ria rero abeka rigena ri'oboroso ase oboagachi bwe chinyomba chie rigori ria inse, echio chire chilifu ibere ne chilifu ibere ne chimia isano, na koe na koria eira y'ogochia kobeka chinguru chi'omorero bw'esitima ase abamenyi b'ekaunti eyio ya Nakuru. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo aenekia ayio ase etaro yaye y'amagenderero ime y'ecounty eyio ase arache kobera ase ecounty ya Nakuru ase egeka ki'amatuko atato. Moriki oito Deborah Kerubo noroboti orwo. Nonya magega y'oboteneneri bwa Huduma Centre goteba buna goika abakenya baakanere chishiringi elifu eyemo na emerongo etano ase okwenyorera ebibande bisirete, Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo asingereire bono goteba buna obokoreri obwo tibori goakanerwa. Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa tumeondoa. Wewe utaenda utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Omorai bw'ense nigo ayakwana aya ase etaaro yaye amatuko atato ase ekaunti ya Nakuru rituko ria rero, ase aka gekamagokia ogochakia obwagachi bw'esukuru y'oboroso ya Susan Kihika, naboigo gosioria eCT scan ase enyagitari ya Nakuru County Referral, eyio atebe erachie gokonya abamenyi b'ensemo eyio. Leo hapa equipment ililetwa jana inaitwa CT scan ya shilingi milioni mia moja thelathini ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za kaunti yetu ya Nakuru. Nigo boigo abeka rigena ri'oboroso ase obwagachi bwe chinyomba chie rigori ria nse gose affordable housing, chinyomba chilifu ibere ne chimia isano. Boigo nigo arie eira y'ogochia kobeka chinguru chi'omorero ase abamenyi b'ekaunti eyio. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima, watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru, manyumba 22,000. Tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa, sawa sawa. Na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu, watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Chingaki abakenya baria basirete ebibande biabo bare ne chitang'utang'u igoro na eng'ana yang'o barabwatie egati y'omorai bw'ense gose Huduma Centre. Omorai bw'ense nigo agendereire koria chiira chi'amagenderero na kobaboria abakenya gocha amo. Na mimi nawapenda sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni Wakenya kamili. Nyinyi ni watu mumeungana, mumekataa ukabila, mumekataa tugawanywe, mumekataa kisirani na chuki. Sisi wote ni ndugu moja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja? Nakuru hoye! Deborah Kerubo, Ensoko TV.